بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة المستمعون الكرام، لا زال حديثنا في كتاب التوبة من رياض الصالحين للإمام النووي رحمه الله تعالى، حيث أورد الإمام النووي رحمه الله حديث كعب بن مالك الذي يرويه عنه ابنه عبد الله في قصة تخلف كعب وبعض الصحابة عن تلك الغزوة. وقد مضى معنا تفاصيل تلك القصة كما يرويها كعب رضي الله عنه وأرضاه، وكان تخلف معه مرارة بن ربيعة وهلال بن أمية. ووصلنا في قصة كعب رضي الله عنه عندما جاءت البشارة بتوبة الله سبحانه وتعالى عليه. يقول رضي الله عنه: ثم صليت صلاة الفجر صباح 50 ليلة على ظهر بيت من بيوتي، فبينما أنا جالس على الحال التي ذكر الله تعالى منا قد ضاقت علي نفسي وضاقت علي الأرض بما رحبت، سمعت صوت صارخ أوفى على سلع يقول بأعلى صوته: يا كعب بن مالك أبشر. فخررت ساجدا وعرفت أنه قد جاء فرج. فآذن رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس بتوبة الله عز وجل علينا حين صلى صلاة الفجر، فذهب الناس يبشروننا، فذهب قبل صاحبي مبشرون، وركض رجل إلي فرسا وسعى ساع من أسلم قبلي وأوفى على الجبل، وكان الصوت أسرع من الفرس. فلما جاءني الذي سمعت صوته يبشرني نزعت له ثوبي فكسوتهما إياه ببشارته، والله ما أملك غيرهما يومئذ، واستعرت ثوبين فلبستهما وانطلقت أتأمم رسول الله صلى الله عليه وسلم يتلقاني الناس فوجا فوجا يهنئونني بالتوبة ويقولون لي لتهنك توبة الله عليك، حتى دخلت المسجد فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس حوله الناس. هذا الذي يذكر كعب رضي الله عنه عندما نزلت البشارة بتوبة الله عليه، وهذه نعمة عظيمة ومنة كبيرة جدا وفرحة عظمى. فلما أعلم النبي عليه الصلاة والسلام الصحابة بعد صلاة الصبح بتوبة الله على كعب وصاحبيه، فرح الصحابة فرحا عظيما، وسروا بذلك سرورا كبيرا، وأخذوا يتسابقون كل إلى جهة من الذي يصل أولا إلى هؤلاء الذين من الله عليهم بهذه النعمة توبة الله عليهم. فمنهم من انطلق بفرسه، ومنهم هذا الذي أدرك هذه الطريقة العجيبة وصعد على جبل قريب ونادى بصوته إلى جهة كعب: أبشر يا كعب. ووصل هذا الصوت العالي من على هذا الجبل، جبل سلع، إلى كعب قبل أن يصله من كان قد ذهب إليه بالفرس، وعرف الصوت. ولما جاء صاحب الصوت يؤكد البشارة خلع ثوبيه وأهداهما إياه، واستعار مكانهما ثوبين لأنه ما كان يملك غيرهما.
وهذا أيها الإخوة الكرام نستفيد منه فائدة عظيمة، أهمية البشارة وإدخال السرور على أخيك المسلم إذا بلغك خبر مفرح يتعلق به، أن تسارع كمسارعة الصحابة رضي الله عنهم، وأن تبادر كمبادرتهم لإبلاغه، ولو كان أمرا يسيرا. إذا كان نعمة وأمرا يرضي الله سبحانه وتعالى فتسارع إلى تبشيره وإدخال السرور عليه وتكون سابقا إلى ذلك. لا شك أن لمثل ذلك أثره العظيم وتأثيره على النفس، ولهذا سيأتي معنا أن كعبا أثر فيه هذا الأمر، وأيضا خلع ثوبيه وقدمهما، وهذا أيضا يستفاد منه إذا بشر الإنسان بأمر مفرح ويقدر الذي بشره وسابق إلى تبشيره، يقدر له موقفه النبيل وتصرفه الجميل ومسارعته إلى إدخال السرور عليه. ثم من جهة أخرى هذا أيضا يبين لنا عمق المحبة والأخوة والصفاء الذي كان بين أصحاب النبي الكريم عليه الصلاة والسلام، وهو الحال الذي ينبغي أن تكون عليه أمة الإسلام الذين أكرمهم الله تعالى بالانضواء تحت لوائه والدخول فيه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, Rabb semesta alam. Aku bersaksi bahwasanya tidak ada sesembahan yang berhak disembah kecuali Allah. Tidak ada sekutu baginya, dan aku bersaksi bahwasanya Muhammad adalah hambanya dan juga utusannya. Semoga salawat dan salam senantiasa Allah curahkan kepada beliau dan keluarga beliau dan para sahabat beliau sampai akhir zaman. Para pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, masih kita bersama kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi Asy-Syafi'i sampai kepada bab At-Taubah, di mana di dalam bab ini beliau mendatangkan sebuah hadis yang panjang, yaitu hadisnya Ka'ab bin Malik yang menceritakan tentang kisah taubat beliau dan juga dua orang sahabat beliau, Murarah bin Rabi' dan juga Hilal ibnu Umayyah. Hadis yang panjang ini sudah sebagian kita baca pada pekan yang lalu, dan kita sampai kepada kisah datangnya kabar gembira kepada mereka, yaitu diterimanya taubat mereka oleh Allah Subhanahu wa taala. Berkata Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu, kemudian aku salat subuh pada malam yang ke-50. Aku salat subuh di atas sebuah rumah di antara rumah-rumah kami. Jadi saat itu beliau tidak salat di masjid, akan tapi salat di rumah. Maka ketika aku duduk dalam kondisi yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, yaitu sempit jiwaku dan terasa sempit bumi yang luas, maka tiba-tiba dalam keadaan seperti itu aku mendengar suara orang yang berteriak dari atas Sala'. Sala' ini adalah nama sebuah gunung yang ada di Madinah. Dia berteriak dengan suara yang sangat lantang, "Wahai Ka'ab bin Malik, bergembiralah, berbahagialah." Maka aku pun bersujud syukur. Dan aku tahu bahwasanya ini adalah sebuah kabar gembira dan sebuah jalan keluar. Maka Rasulullah SAW telah mengabarkan kepada manusia pada pagi hari itu tentang diterimanya taubat kami oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu ketika beliau salat subuh. Setelah itu para manusia pergi meninggalkan beliau dan memberi kabar gembira kepada kami dan juga kepada dua orang sahabatku. Maka ada di antara mereka yang pergi dengan kudanya, dan ada di antara mereka yang pergi dengan berjalan. Di antaranya adalah seseorang dari Bani Aslam, pergi kepadaku, kemudian dia menaiki sebuah bukit, yaitu bukit Sala'. Maka suara yang sampai kepadaku
itu lebih cepat daripada kuda yang datang kepadaku. Maka kemudian orang tersebut, yaitu orang yang berteriak, mendatangiku dan memberikan kabar gembira kepadaku. Ketika dia datang sampai kepadaku, maka aku melepaskan 2 helai pakaianku, kemudian aku pakaikan keduanya kepada beliau, karena dia telah memberi kabar gembira kepadaku. Kemudian Ka'ab mengatakan, demi Allah, aku tidak memiliki pakaian selain 2 helai pakaian tersebut saat itu. Maka kemudian setelah itu aku meminjam 2 helai pakaian yang lain dan aku memakainya. Kemudian aku datang menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan aku melihat manusia menyambut gembira kedatanganku secara berduyun-duyun. Dan mereka mengucapkan selamat atas diterimanya taubat kami oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian mereka mengatakan, selamat atas diterimanya taubatmu oleh Allah Subhanahu wa taala, sampai aku datang dan masuk ke dalam masjid, maka aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang duduk dan di sekitar beliau ada manusia, dikelilingi oleh manusia dan para sahabat. Maka berdirilah Talhah bin Ubaidullah radhiyallahu anhu segera menyambutku sampai menyalamiku dan mengucapkan selamat untukku. Kemudian demi Allah tidaklah berdiri di antara para muhajirin kecuali beliau. Maka Ka'ab radhiyallahu anhu tidak melupakan apa yang dilakukan oleh Talhah ini. Para pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang disebutkan oleh Ka'ab bin Malik ketika datang kabar gembira kepada beliau, kabar yang agung, nikmat yang sangat besar, yaitu kabar gembira diterimanya taubatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengabarkan kabar gembira ini kepada para sahabat setelah salat subuh, maka kita lihat tadi bahwasanya para sahabat sangat bergembira dengan kabar ini. Sehingga setelah itu mereka berlomba-lomba untuk menyebarkan berita ini kepada 3 orang sahabat yang telah diboikot oleh Rasulullah SAW selama 50 hari. Maka ada di antara mereka yang datang dengan kudanya. Dan ada di antara mereka yang datang dengan cara yang aneh. Seperti yang kita baca tadi, bahwasanya ada seorang dari Bani Aslam yang datang, kemudian dia naik sebuah bukit, tempat yang enggak tinggi, kemudian mengarahkan suaranya ke arah Ka'ab bin Malik, seraya mengatakan, Abshir ya Ka'ab bin Malik, bergembiralah wahai Ka'ab bin Malik. Maka ketika orang ini datang, yaitu yang memiliki suara yang lantang tadi datang, Ka'ab bin Malik menghadiahkan kepada beliau 2 helai pakaiannya. Kemudian beliau sendiri meminjam 2 pakaian yang lain untuk diri beliau. Di sini ada beberapa faedah yang bisa kita ambil. Yang pertama, pentingnya al-bisyarah. Pentingnya kita memberikan kabar gembira kepada saudara kita semuslim dan memasukkan kebahagiaan di dalam hatinya. Apabila telah datang kepadamu sebuah kabar bahwasanya saudaramu yang mendapatkan kenikmatan, meskipun itu adalah kenikmatan yang remeh, ya, kenikmatan yang kecil, akan tapi hendaklah engkau jangan meremehkan perkara ini, bersegeralah untuk memberikan kabar gembira, mengucapkan selamat kepadanya, sebagaimana yang dilakukan oleh para sahabat, dilakukan oleh para sahabat radhiyallahu anhum, dan tidak dilakukan lagi bahwasanya mauqif seperti ini, mauqif seperti ini atau tingkah laku seperti ini atau amalan seperti ini memiliki pengaruh yang besar kepada saudara kita tentunya. Oleh karena itu Ka'ab bin Malik ketika beliau diberikan kabar gembira oleh seorang dari Bani Aslam, saking terpengaruhnya dia dengan mauqif ini, maka beliau memberikan
hadiah ya kepada orang ini. Kemudian faedah yang kedua adalah besarnya al-mahabbah di antara para sahabat radhiyallahu anhum, dan ini adalah kondisi yang harusnya dimiliki oleh kaum muslimin. قال كعب رضي الله عنه: وانطلقت أتأمم رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي أقصد النبي عليه الصلاة والسلام، يتلقاني الناس فوجا فوجا يهنئونني بالتوبة ويقولون لي لتهنك توبة الله عليك. وهذا فيه كما أسلفت الفرح العظيم والرابطة المتينة التي كانت بين أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، بحيث فرحة الواحد منهم تعد فرحة للجميع، وسرور الواحد منهم يعد سرورا للجميع، وكلهم يتلقاه بهذا الفرح والتهنئة لتهنك توبة الله عليك. قال: حتى دخلت المسجد فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس حوله الناس، فقام طلحة ابن عبيد الله، وواحد العشرة الذين بشرهم النبي عليه الصلاة والسلام بالجنة، يهرول حتى صافحني وهنأني. قام يهرول، لم يذهب إليه مشيا، وإنما ذهب إليه هرولة. قال: حتى صافحني وهنأني. أراد أن يكون السابق ممن كانوا جلوسا حول النبي عليه الصلاة والسلام لملاقاة كعب رضي الله عنه بهذه التهنئة. والله ما قام رجل من المهاجرين غيره، فكان كعب لا ينساها لطلحة، يعني لا ينسى هذه المبادرة لطلحة رضي الله عنه وأرضاه. قال كعب: فلما سلمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وهو يبرق وجهه من السرور، أي تظهر أسارير وجهه وفرحه عليه الصلاة والسلام: أبشر بخير يوم مر عليك مذ ولدتك أمك. فقلت: أمن عندك يا رسول الله أم من عند الله؟ قال: لا، بل من عند الله عز وجل، لأنه نزل عليه بذلك وحي من الله سبحانه وتعالى. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سر استنار وجهه حتى كأن وجهه قطعة قمر صلوات الله وسلامه عليه، وكنا نعرف ذلك منه. فلما جلست بين يديه قلت: يا رسول الله، إن من توبتي أن أنخلع من مالي، أي أن أخرج من مالي صدقة إلى الله وإلى رسوله صلى الله عليه وسلم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمسك عليك بعض مالك فهو خير لك. أمره عليه الصلاة والسلام أن يستثني بعض ماله ليكون في حاجته وحاجة أهله. فقلت: إني أمسك سهمي الذي بخيبر، أي نصيبي الذي نلته في خيبر. وقلت: يا رسول الله، إن الله تعالى إنما أنجاني بالصدق، وإن من توبتي ألا أحدث إلا صدقا ما بقيت، فوالله ما علمت أحدا من المسلمين أبلاه الله تعالى في صدق الحديث منذ ذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن مما أبلاني الله تعالى. والله ما تعمدت كذبة منذ قلت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم إلى يوم هذا، وإني لأرجو أن يحفظني الله تعالى فيما بقي. Berkata Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu, maka kemudian aku menuju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan manusia menyambutku secara berduyun-duyun, dan mereka mengucapkan selamat kepadaku atas taubat yang telah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, seraya mengatakan, selamat atas taubat yang Allah berikan kepadamu. Sampai aku memasuki masjid dan aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk dikelilingi oleh manusia. Kemudian berdirilah Talha bin Ubaidullah
Dan beliau ini adalah, kita tahu, adalah termasuk ahadul mubasysyirina bil jannah, salah seorang yang dikabarkan oleh Allah SWT bahwasanya dia akan masuk surga. Dia berdiri dan bersegera menuju kepada Ka'ab bin Malik. Beliau mengatakan, sampai menyalamiku dan mengucapkan selamat kepadaku. Nah, ini adalah mauqif Talha. Yang dilakukan oleh Talha ini adalah beliau ingin menjadi orang yang bersegera, yang memberikan kabar gembira kepada saudaranya. Ya, beliau datang bukan dengan masyan, ya, bukan dengan berjalan, akan tapi dengan berjalan cepat. Ya, supaya beliau menjadi orang yang pertama kali, ya, memberikan kabar gembira ini di antara orang-orang yang hadir saat itu. Kemudian Talha mengatakan, ya, maka mauqif atau yang dilakukan oleh Talha ini, ya, Ka'ab mengatakan bahwasanya apa yang dilakukan oleh Talha ini adalah sesuatu yang tidak terlupakan oleh beliau. Kemudian Ka'ab mengatakan, maka ketika aku mengucapkan salam kepada Rasulullah SAW, ya, beliau berkata, dan wajah beliau terlihat bersinar karena gembira dan bahagia. Seraya mengatakan, berbahagialah wahai Ka'ab dengan hari yang paling indah yang engkau lalui dari sejak engkau dilahirkan oleh ibumu. Maka aku berkata, ya Rasulullah, apakah ini darimu atau dari sisi Allah SWT? Maka beliau mengatakan, tidak. Bahkan ini adalah kabar dari Allah SWT. Karena ini adalah wahyu. Ya, jadi beliau diwahyukan oleh Allah SWT tentang diterimanya taubat Ka'ab bin Malik. Maka Rasulullah SAW dahulu apabila beliau bergembira dan berbahagia, kelihatan bersinar wajah beliau. Sampai wajah beliau ini seakan-akan seperti sepotong bulan. Dan kami mengetahui hal ini dari wajah beliau. Maka ketika aku duduk di depan Rasulullah SAW, aku berkata, wahai Rasulullah, sesungguhnya termasuk bentuk dan wujud taubatku kepada Allah SWT, maka aku akan bersedekah dengan hartaku untuk Allah dan Rasulnya. Maka Rasulullah SAW berkata, tahanlah sebagian dari hartamu, dan itu lebih baik bagimu. Jadi beliau menyuruh Ka'ab bin Malik untuk menyisakan sebagian hartanya, supaya beliau bisa memenuhi hajatnya, keperluannya. Kemudian aku berkata, ya Rasulullah, sesungguhnya aku telah menyimpan bagianku yang ada di Khaybar. Dan aku berkata, wahai Rasulullah, sesungguhnya Allah SWT telah menyelamatkan aku dengan as-sidq, dengan kejujuran, dengan perkataan yang benar. Dan sesungguhnya termasuk bentuk wujud taubatku kepada Allah SWT, aku tidak akan berbicara kecuali dengan benar selama aku masih hidup. Beliau mengatakan, maka demi Allah, tidaklah aku mengetahui seseorang dari kalangan kaum muslimin yang Allah berikan nikmat di dalam kejujuran dan kebenaran di dalam berbicara, semenjak aku sebutkan itu di depan Rasulullah SAW, yang lebih besar daripada kenikmatan kejujuran yang Allah berikan kepadaku. Demi Allah, aku tidak pernah sengaja berdusta semenjak aku mengatakan ini di depan Rasulullah SAW sampai hari ini. Dan aku berharap semoga Allah SWT menjaga diriku di dalam sisa umurku yang akan datang. Qala Ka'b radhiyallahu anhu, فأنزل الله تعالى لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة حتى بلغ إنه بهم رؤوف رحيم وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت حتى بلغ اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أي أن الله سبحانه وتعالى لما ذكر توبته على هؤلاء الثلاثة الذين
خلفوا كعب وصاحبيه بصدقهم وبعدهم عن الكذب، ثم كانت هذه العاقبة العظيمة المباركة التي أكرمهم الله سبحانه وتعالى بها. قال الله في تمام هذا السياق: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وأن من صدق الله وصدق مع الله سبحانه وتعالى فاز بالعاقبة الحميدة، بخلاف الكذب فإن حبله مقطوع وعاقبة صاحبه إلى السوء والردى والعياذ بالله. قال كعب: والله ما أنعم الله علي من نعمة قط بعد إذ هداني الله للإسلام أعظم في نفسي من صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم، ألا أكون كذبته فأهلك كما هلك الذين كذبوا. إن الله تعالى قال للذين كذبوا حين أنزل الوحي شر ما قال لأحد، فقال: سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. قال كعب: كنا خلفنا أيها الثلاثة عن أمر أولئك الذين قبل منهم رسول الله صلى الله عليه وسلم حين حلفوا له فبايعهم واستغفر لهم، وأرجع رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرنا حتى قضى الله تعالى فيه بذلك. قال الله تعالى: وعلى الثلاثة الذين خلفوا. وليس الذي ذكر مما خلفنا تخلفنا عن الغزو، وإنما هو تخليفه إيانا وإرجاؤه أمرنا عمن حلف له واعتذر إليه فقبل منه. قال: متفق عليه. وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج في غزوة تبوك يوم الخميس، وكان يحب أن يخرج يوم الخميس. وفي رواية: وكان لا يقدم من سفر إلا نهارا في الضحى، فإذا قدم بدأ بالمسجد فصلى فيه ركعتين ثم جلس. Kemudian Ka'ab bin Malik mengatakan, maka Allah SWT menurunkan ayat laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansar alladzina ittaba'uhu fi sa'atil usrah, yang artinya Allah SWT telah menerima taubat Nabi dan juga para muhajirin dan ansar yang mereka mengikuti Nabi SAW dalam keadaan yang sulit, sampai ayat innahu bihim ra'ufur rahim wa 'ala thalathati alladzina khulifu hatta idza dhaqat 'alaihimul ardu bima rahubat. Sesungguhnya Dia, yaitu Allah SWT, Maha penyayang terhadap mereka, yaitu orang-orang yang beriman. Dan Allah juga memberikan taubat kepada 3 orang yang ketinggalan, yang diakhirkan perkaranya sampai ketika sempit ya oleh mereka bumi yang luas, sampai ayat wattaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Bertakwalah kalian kepada Allah dan jadilah kalian termasuk orang-orang yang jujur, yang berkata benar. Surat At-Taubah 117 sampai 119. Jadi ayat-ayat ini turun ketika Allah SWT menceritakan tentang kejujuran ya 3 orang yang telah diboikot oleh Rasulullah SAW, dan bahwasanya dengan kejujuran mereka maka Allah SWT memberikan akhir yang baik, akibah hamidah, ya akhir yang baik kepada mereka. Kemudian Allah SWT menyuruh orang-orang yang beriman supaya meneladani mereka dengan kejujuran. Maka Allah mengatakan wa kunu ma'as sadiqin, hendaklah kalian bersama orang-orang yang jujur. Kemudian Ka'ab mengatakan, demi Allah, tidaklah Allah SWT memberikan kenikmatan kepadaku setelah kenikmatan Islam, kenikmatan yang lebih besar daripada kenikmatan bisa jujur kepada Rasulullah SAW, bisa berkata benar dengan beliau. Kenikmatan aku tidak berdusta kepada beliau sallallahu alaihi wasallam, sehingga aku
binasa bersama orang-orang yang berdusta. Ini adalah sebuah kenikmatan. Sesungguhnya, beliau mengatakan, sesungguhnya Allah Ta'ala berkata kepada orang-orang yang berdusta, ketika Allah SWT menurunkan wahyu, berkata dengan celaan yang sejelek-jeleknya kepada orang-orang yang berdusta. Allah SWT berfirman, sayahlifuna billahi lakum idzan qalabtum ilaihim litu'ridu anhum. Mereka akan bersumpah dengan nama Allah untuk kalian apabila kalian kembali kepada mereka, supaya kalian membiarkan mereka dan berpaling dari mereka. Fa'aridu anhum, maka hendaklah engkau atau kalian berpaling dari mereka. Innahum rijs, karena sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang najis. Wa ma'wahum jahannam, dan tempat kembali mereka adalah jahannam. Jazaa'an bima kanu yaksibun, sebagai balasan dari apa yang mereka perbuat. Yahlifuna lakum litardau anhum, mereka akan bersumpah untuk kalian supaya kalian ridha dengan mereka. Fa in tardau anhum fa innallaha la yarda 'anil qaumil fasikin. Apabila kalian ridha kepada mereka, maka sesungguhnya Allah SWT tidak ridha dengan orang-orang yang fasik. At-Taubah ayat 95 sampai 96. Berkata Ka'ab bin Malik, sesungguhnya kami, yaitu 3 orang, telah diakhirkan perkara kami oleh Rasulullah SAW ketika orang-orang tersebut bersumpah kepada beliau atau bersumpah di hadapan beliau dan membaiat mereka, bahkan beristighfar untuk mereka. Maka Rasulullah SAW mengakhirkan perkara kami sampai Allah SWT memutuskan perkara kami dengan firman-Nya wa 'ala thalathatil ladzina khullifu, dan Allah SWT telah memberikan taubat kepada 3 orang yang diakhirkan perkaranya. Ka'ab mengatakan, bukanlah yang dimaksud dengan khullifna di sini, bukanlah yang dimaksud dengan khullifna di sini adalah takhullufana anil ghazwi, ketinggalannya kami dari perang Tabuk, bukan. Tapi yang dimaksud dengan khullifna di sini adalah diakhirkannya perkara kami oleh Rasulullah SAW dari perkara orang-orang yang bersumpah di hadapan beliau dan meminta uzur kepada beliau, sehingga beliau menerima uzur mereka. Hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, muttafaqun alaih. Di dalam riwayat yang lain, bahwasanya Nabi SAW keluar pada perang Tabuk ini pada hari Kamis, dan beliau mencintai untuk keluar pergi safar pada hari Kamis. Kemudian di dalam riwayat yang lain, beliau SAW tidaklah datang dari safar kecuali pada siang hari, yaitu pada waktu duha, di pagi hari. Maka apabila beliau datang, beliau memulai dengan salat 2 rakaat di masjid, kemudian duduk di dalamnya. وأعظم ما يستفاد من هذا الحديث العظيم المبارك وهو مليء بالفوائد العظيمة النافعة أهمية التوبة إلى الله سبحانه وتعالى، وأن العبد إذا وفق للتوبة الصادقة النصوح فإن ذلك اليوم الذي يوفق فيه للتوبة خير أيامه، كما ذكر ذلك النبي عليه الصلاة والسلام لكعب رضي الله عنه. والفائدة الثانية أن العبد ينبغي عليه أن يتجنب تبرير أعماله واستخراج الأعذار للناس في أخطائه ومخالفاته، بحيث أن الناس يرضوا عنه. ومن المعلوم أن إقناع الناس أو الاعتذار للناس بالأساليب أو بالحيل قد يحصل بتصديق له في ذلك، قد يحصل تصديق له في ذلك، قد يرضى عنه الناس ويقولون فلان معذور لأنه كان يكذب عليهم ويخدعهم ويظنون أنه صادق، فيقبلون منه هذا الظاهر، لكن ذلك لا ينفع عند الله، لا ينفع عند الله إلا الصدق مع الله سبحانه وتعالى. ولهذا ينبغي على العبد
أن يتجنب مثل هذه الطرق وأن يكون صادق مع الله سبحانه وتعالى ويقبل على الله بالتوبة النصوح ويفوز بخيري الدنيا والآخرة والتوفيق بيد الله وحده لا شريك له. Para pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, di antara faedah yang bisa kita ambil dari hadis yang mulia ini, yang pertama tentang pentingnya bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taubat yang nasuh, taubat yang sesungguhnya, yang sebenarnya, di mana apabila seseorang hamba diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bertaubat dengan taubat yang sungguh-sungguh, yang nasuh, yang benar-benar, maka hari di mana dia bertobat itu adalah hari yang paling indah yang dia lalui selama hidupnya. Sebagaimana dikatakan oleh Rasulullah SAW kepada Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu. Kemudian yang kedua, hendaklah seseorang muslim menghindari membuat uzur bagi dirinya. Ya, mencari-cari alasan ya untuk membenarkan apa yang dia lakukan. Padahal alasan tersebut adalah alasan yang dusta. Memang apabila seseorang ia membuat alasan atau membuat alasan, ia berdusta di hadapan manusia, mungkin oleh manusia akan dibenarkan. Ia akan dibenarkan dan diterima apa yang dia katakan. Meskipun dia berdusta. Akan tapi hal ini meskipun bermanfaat di hadapan manusia, akan tapi di sisi Allah maka tidak akan bermanfaat sama sekali. Dan yang hanya bermanfaat di sisi Allah adalah sebuah kejujuran. Ya, perkataan yang benar. Ya, dan Allah SWT tidak menerima kecuali dari orang yang jujur. Ya, perkataan yang benar.